Laitharai bisi sini chiba Tiprasarokni hamkrai mwthakjak tongmani, phiyaba thanai February talni nwichi char salmario Bubagrani hunger strike choba hatai kotoro khlaimani, aboni yagulo Bubagrano Central haphangni bisingtwi ringjakmani tei aboni yagulo thanai o March talni nwi salmario kaisa laibuma swijaknai Tipra Motha Bad Haphang tei Tipra Haphangni bisingtwi khe kaisa agreement wngmani. Tai obo bai Tiprasarok kwthangjak sinai hwnwi kwrak salo Teliamura political district bai khopjak Hawaibari Kuki bosti o tongthokmani sal hai khe ba hambai panda khlaijakha. O hambai panda o phai manjakha pandani Kasku Amit Kuki, Teliamura politic district president Ranjit Kumar Debbarma, 29 Krishnapur assembly observer Chittamoni Jamatia, YTF central secretary Trino Jamatia no khobwi Jonum Kuki, Purnijay Kuki tai joto kamini lukurok manjak paikha. Bubagra long live, long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. Tiprasa hamkani bagwi Bubagra hebo khe Bubagra no kha kaham janawo. Bubagra no kha kaham janawo. Bubagra ki jai. Bubagra ki jai. TWF ki jai. YTF ki jai. Poilano media no tini hambai yapharo. Chwng tini kuthumani panda wngkhai o chini Bubagra no, chwng o dino 28 tarik ni simi chwng 5 din oro tongkha Bubagra ni loge rinani bagwi chwng tongkha. Tongwi chini je sanmung manmani bagwi chwng tini mane khusi wngmani bagwi chwng joto kuthum lai o hambai panda khaimani. Tam tam nongno Bubagra tini mai chayawi Delhi hasteo central government bai chukti khai, bo demand no tubukha norok saidi man kisa. Sana dikhai ang aswk chwng Kokborok aswk manliya do, omo sana dikhai. Media takhukno chwng tini oro tini khakchang panda wngmani bai, Bubagra 5 din chini bagwi mai chayani ok bukcha khaiwi Delhi o thangwi phaiwi chwngno khakchang rwphaiwi chwng belai dukho nango. Chwng bobisot chwngno tongmung hai chini chwrairok ni bagwi chwng jora kaham borokno yapharnani bagwi lekha pora school kaham kaham o pori tongwi chwng chini kunu manthai kwrwi chini tongthai kwrwi chwng bobisoto chwng kunu asanani kwrwi tini Bubagra tubui rwphano bagwi chwng bono belai belai hambai. Hambai ribo rwbaiya chini Bubagrano chwng teibo chwng pal baksa phan baksa khlaiwi chwng takhuk bukhuk kuthum laiwi chini samungno kaham khai chwng khai thangmanani bagwi chwng joto borokno kobogo chini takhuk bukhukrokno haiphano chwng Bubagrano joto borokno chwng bwkhao twi chwng Bubagrano muitu khaiwi tongnani wngthung aswkno. Bubagrano bwswk jora tei nokni bisingtwi hambai rinai? Chwng Bubagrano hambai ribo ribaya. Teibo chwng thansa khai samung khainani bagwi chini uklogo chini tei takhuk bukhukrok bachaui chwngno teibo phan kwrak khai chwngno chubanani bagwi khaitwng ja phaiyarok. Borokno bo hambai rwo. Norok ki obo bisi simi de khlai na para khungsa omo khe chalai nonglai bising khlai lai? Tini para kaisa no kuthumwi chini khakchang panda chwng swnam lai. Bo kamini wngwi? Chwng Hawaibari Kuki bosti. Mung khe nini? Ani mung khe Mondu. Land rights, political rights, economic development, identity, culture, language, et cetera ongloka, et cetera mane alatam, i macam kam omtai dina. Na uruk kabo sama. Na mana mitam ta bachu English ni ang hoi tama, ang hoi tama. Land rights ichang, ichang land rights. Ai Tipraland ni tong tamo. Angkarang tia. Tipraland ni sang mana hi land rights kichu. Mitam ta ka Agartala ong mai munnai mai. Ang jaga ang jor thai, ang munang jor thai, iding ba ang ta chang. Ini iding ba ang jor thai ma. Tira, ini kene ong, ang bazar ong, mahan thai jaga tak tak. Ai kor mai ha. Kor mai kon jor, kor mai kon emotionally thom tang sala ni su tang. Ini tin kene ong, sorkari jaga colony muni ong. Nihi ei tola chang ba, ei permanent chang ba, tun sorkar ni chu thai nang. Colony chang, nonchun tangni jaga iri chang, patta ini, patta kho jaga chang ma. Sorkar jaga chang, na sorkar tu chang, ADC sorkar chang ma. Bangladeshi hung kalwi sorkar ni dinga, na sorkar ni ha, muthunoya, ang thunoya, ni su. Tai ni jaga hin chang lo. Tun na land right sa, tun ni ADC area koi ta chang ta, koi tile chang ta, koi tithoyo, tun. Na naha Home Minister Amit Shah jodi naha amendment athojo chang chun, athojo chang chun na rights ni ha ADC ni chang. Political rights, midam da political rights ni chang ai. Ai boi tik ngai, ai rutuk tik ngai, ai that tik ngai, bai ka Kanchanpura, Biswajit Debbarma rang that. Fire service man achang, ang that. Mi boi rungna na kal khat ka government murung machang seng. Kaham sala ang that. Iding bang na that. Government murung be chang iding bang na that. Justice chang dorkar kana. Justice chang iding bang korlak nampui. Prosason ta chang se, minister ta chang se, police ta chang se, korlak ang chang. Ikom justice chang ma ai chang ma. Tun ADC jodi, ADC mun jodi nang man rights ni nithei chang chun, police khom nang ma tong nithei. Prosason adang adang ikom alon ikom minister khom chang se nang ma tong nithei. Om chang chun tong chang chun nang khom fight nang thotei, koreng khom nang thotei tong. Khat rights nang yo. Economic rights, economics mune i chang, economics chu chu nathok nang i chang se. Ha, ADC sarkar ni khom ini rang nathok mila thai gati. Hangkang chang ati. Tun state government noi lagai sini to ADC khoja ka chap mila thai. Ai kormo hi emon babe hi ini rang ni mehra, ni kitani so ADC facility hum ka chang chun, som ka hum ka chang chun, kok ka nang kha la khat ka nang pe. Chang chun ka develop chang ati. Economic rights hangka mi ha, ai tho thai ding, ai chang thai ding hin, bubagra na bill ni ha, ai sium na chang. Identity, abin kormo na chang, tangni mo na chang, i na chang, ikom no hoi ma. Na Tripura ram hin na ta be chang. Tira ai lang ang lo sel na jara. Ang ning mrem kormo rang, sornati ang ning peka ang sel na jara. Bol bol ang chalak bang han ning nor, ning nor, ning nora, ram sung ning. Ning ang seba, 19 dopha mung kang kami ang thaima. Emon ki Tripura mun jo chikiti te na jo men mung kang ang thaima. Na hangka ning siam bata ning seo chang. Na identity ni ha, 19 dopha mung ang chang mana, ek dopha kang mung mate. Na hang ha mung kang ang nok thai ning bisin thai ning han. Na hang ai ha, ai right chi tong ning chang. Culture chang se, language script chang se, tam taka bai khojak Agartala man kham language script ding bang chang se, Kokborok script ding bang, Roman script pha ding bang ni ha, Bangla ni mujo. Akor chang tu me he hin Bangla ni nang tinma, Kokborok ni nang tinma, chang sla problem ang nei je English ni nang je thema Bangla ni je mang. Hintu me tam taka i rights emni Hindu o hin se ro hi. Na rights ni hi, i ren kan hin, mun kan lorai to thei ding wani hin, bubagra na fight ni tho. No anchun Amit Shah ni ti nai, asa samni te je, o Tripura mani asul tengam ek somoi, asul tabang anchun, tina matang hin, sathai na chang se, payment tangai to ot. Tahom sala 60% hi kamani ke thope kot, 40% ang man nang thodinga. Nah nang marju, nang marju lele dinga. Inchun, no anchun na problem jong jong hi na amendment ito din hi, 6 months sungan hin, tharuk ko sungan hin, hin hin thope kot. Inchun, nan hadin ba inchun, na agreement hi issue na chang. Mitam daga chu hoi thei ma je ang tinok je, Tipraland le tong tak tamo. Lom nang nang thora ka, ini kom Tipraland le tong ta ini sama. Nung na eto bosor, ini tong thei lo ha, na ha, central government ni amen bang han, mi thope ging ati bang han. Na bubagra hong ti lim chiu muro, nang lim thai, nung alu pin lim muro. Abin hi alu pin lim ding chang ma. Na ha i chang abin appoint hi koi ding bang hin, central committee ni om ni rang ni covid hin, na problem issue na chang. Ija chang, long, tunchun, tabuk chong.